Þessar mundir eru liðin 10 ár síðan bruggverksmiðjan Kaldi á Árskógssandi tók formlega til starfa. Hjónin Agnes Anna Sigurðardóttir og Ólafur Þröstur Ólafsson stofnuðu fyrirtækið og í upphafi var gert ráð fyrir ársframleiðslu upp á 160.000 lítra. Markaðurinn tók vel á móti framleiðslunni þannig að fljótlega þurfti að ráðast í stækkun og enn er verið að stækka verksmiðjuna. Nú þegar bruggverksmiðjan er 10 ára eru að hefjast framkvæmdir við Bjórheilsulind skammt frá verksmiðjunni ásamt veitingastað. Fyrstu skóflustungurnar voru teknar í gær. Það gerðu þau Ester Líf Ólafsdóttir sem er dóttir hjónanna Agnesar og Ólafs og afi hennar Sigurður Tryggvason að viðstöddu fjölmenni. Er að ræða 360 fermetra húsnæði sem skiptist í veitingastofu og heilsulind. Þetta virkar þannig að við setjum sérstaka bjórblöndu sem er ger og humlar og ungur bjór í 38 gráðu heitt vatn og þú liggur í þessu í 25 mínútur og húðin verður alveg silki mjúka eftir. Hvenær opnar þetta þá haldið þið? Við ætlum að opna með vorinu 2017. Við áætlum svona frá mars til maí, það er ekki alveg komin dagsetning. En þetta verður umtalsvert mannverki? Já, við ætlum að byggja þó nokkuð stórt hús. Þetta er 360 fermetra hús, annars vegar undir heilsulindina og hins vegar undir veitingastæðin. Við höfum farið í svona bæði í Tékklandi og Slóvakíu og þetta þekkist á þeim slóðum vel, já. Hvaða viðtökur heldurðu að þið fáið við þessu? Ég held við fáum alveg frábæra viðtökur því að þegar þú ert búin að prófa þetta einu sinni þá er boðskapurinn fljótur að berast Þetta er sjúklega gott bara. Og bjór, hann er góður fyrir húðina, sagt er. Já, það er mikið B-vitamin í bjórnum sem er mjög gott fyrir bæði húð og hár og ég hugsa að þetta sé ekki síðra heldur en eins og Bláalónið eða eitthvað í þeim dúr. En þið hjá Kalda hafið alltaf gert töluvert mikið út á ferðafólk? Já, við tökum á móti svona 12.000 manns á ári hér, þannig að við erum í ferðaþjónustunni líka, já. Bruggverksmiðjan Kaldi er sannkallað fjölskyldu fyrirtæki. Sonur þeirra Agnesar og Ólafs er yfirbruggari. Hversu mikið eru þið að framleiða í dag? Já, þessu ári reiknum við með að framleiða 700.000 lítra það bil, jafnvel rúmlega það. Hvað með áætlanir næstu ára? Já, stefnan er tekin á að kaupa ný bruggtæki 2017 og þar á leiðandi geta brugga meira og þá bætum við gerðina töngum. Þá getum við kannski fara að nálgast 1.000.000 lítrana svona næstu árin. Ykkar sérstaða á markaðnum, hver er hún? Á markaðnum ætli að sé ekki bara við vorum náttúrulega fyrsta mikrobrughúsið og komum bara sterk inn með gæðavöru og erum komið með bara tryggan kunnahóp fyrir hana. Og bara höfum haldið, held ég, gæðunum alltaf í fyrirrúmi. Þannig að það er svona okkar sérstaða bara, held ég. Bjórböðin verða skammt frá sjálfri bruggverksmiðjuna Kalda á Árskógssandi. Bæjarstjóri Dalvíkurbyggðar fylgdist með þegar fyrstu skóflustungurnar voru teknar. Bjarni, útsinnið hérðan úr bjórspaðinu er nú ekki amalegt? Nei, þið sjáu það. Hérna Látraströndin, Hrísey, Krossafjalli. Þannig að hér er mjög fagurt og mikið útsinni. En hvað segir bæjarstjórinn sjálfur þessar framkvæmdir? Nú, ég er auðvitað bara mjög ánægður af þessu framtaki Kalda fólks og þau eru nú líka að stækka bjórverksmiðjuna á svipuðum tíma og þetta er draumur sem að þau hafa gengið með í nokkur ár og þetta er tékkneskri fyrirmynd, skils mér og þetta er hlutur sem að kemur til með að bæta í ferðamannaflóruna hérna á Eyjafjarðarsvæðinu í heild sinni, myndi ég segja. Þannig að þessar framkvæmdir þær sem sagt styrkja ferðamannaflóruna á svæðinu? Já, ekki spurning og þetta verður vonandi til þess að auka enn frekar straum ferðafólks hérna á svæðið, inn á svæðið til okkar. Svona á fagmáli þá er talað að það vanti segla innan gæsalappa til þess að laða að ferðamann. Þetta er segull? Þetta er klárlega einn af þessum seglum sem að fólk er að tala um, það er ekki spurning.